Pagb la raopa sẽn be Savane Television wã taoor wakat kãngã ne woto wakat to tɩ yaa d kibe wã ne moor wakat la wotone tɩ d na n dɩk n taas yã d kibe wã zu-raadã la wotone d rũndã zaabrã wotone zĩis kẽere wagsa wa karen-biisã sẽn maan sokrã a leokrã n bot résultat wã kẽer zoe n bãnga pãn la gĩse. Savane FM zĩndame lycée privé Le Technicien ka la bilfu e tʋmd n taagã sẽn zĩnd bed na wa n tall yã n tɩ paam vẽenem zĩ-kãngã d kibe wã pʋgẽ me d na n wilgame tɩ tãngã sẽn be Sapõnd commune pʋgẽ a nebã sẽn be be wã fãa leb n zãa zĩigã la paam ko-yolgem ye tɩ b paama forage rãmba sẽn ta a yiib wotone yaa rũndã daarã la b rɩk yã n tõog n kõba d kibe wã pʋgẽ d na wa tɩ rɩka vẽenem zĩ-kãng me n taas yãmba. Y barkam saam-biisi kibe wã zu-raadã wegsgã na n kell yɩ zĩ-kãngã tɩ d na n wilgame tɩ zĩis kẽer dãmb zoe n tõogame n yiisã ne BEPC wã sokrã leokrã wotone wala jury ninga b sẽn boond tɩ jury 125 wã yẽnda yaa lycée privé Le Technicien la jury kãngã be beene wotone yaa rũndã zaabrã woto bala la bãmb yiis koeese sẽn kẽede ne wala leokrã wotone d tʋmd n taagã pa kɩsba Mariam Ouedraogo n zĩnd beene. BEPC m yʋʋla Ouedraogo Abibata mam maana pende LPT mam sũ-noogã menga m pa tɩ n explique menga ye paoame. Pʋʋsd Arrahman naaba ye pʋʋsda Wẽnnaam bark wʋsgo Wẽnnaam reege Wẽnnaam yaong ka paamba me Wẽnnaam lok b vẽere n paamba Wẽnnaam kɩt b nafe la b maan bog-bog n kẽ tɩ yaa woto tõnd ka tõe n gome sã na n gome na n tudgame noorã na n tudgame tõnd sũurã nooma ne Wẽnnaam wʋsgo Wẽnnaam reege Wẽnnaam yao tɩ d seke alhamdulillahi rabil alamin Wẽnd barka. Sũurã nooma wʋsgo mam biigã paama BEPC wã premier toure pʋʋsda Wẽnnaam barka. Mam notice ki ton ko. Anda bark wẽnde Bark Jésus. Bark Wẽnnaam. D kibe wã na n kẽnga taoore ad yaa tigsg noor 123 soab la wotone neb ka tɛk n seg taaba Genève Suisse soolmã na zĩnde n gome sã ne tʋʋmdã yelle Burkina Faso rãmb zĩnda sɛk-kãngã sẽn maan yʋʋm yʋʋmde beene wotone tɩ rãndã yʋʋmna minisrba solmã bazie sẽn get n tʋʋmdã tʋʋmdã yelle bãmb n zẽk b noore n be beene Burkina Faso yʋʋr yĩnga la koees nins b sẽn dɩkã d tʋmd n taaga Alphonse Ouedraogo na n dɩkame me n lebg n kõdo. A nunisr kẽeng nins sẽn geta tẽn-tʋmdbã yelle tɩ boond tɩ OIT wã maana tigs kẽenga a noor 123 soaba wotone yɩ wakat tɩ Burkina Faso ministre na zak ministri n get tẽn-tʋmdbã yella ba solmã bazie sẽn zĩnd beene n na n zẽk koɛɛga b wilgame tɩ Burkina Faso ket n yãsa wadengã n na n wao la a kogle tẽn-tʋmdbã yalo wã wala OIT rãmba sẽn kot to-to wã la b kẽng beene n na n to paase ne tõnd tẽngã sẽn be sã ne kɩɩlem pʋgẽ sẽn yaa zab ne tãnsoben soodsã na yɩl n tõog soaaga menga Burkina Faso tẽngã zãadm yãsame na yɩl n tõog kell n kogle tẽn-tʋmdbã tɩ zamaana tõog n paam yidgre na zaka ministr ba solmã base kell n kẽngã taoor n na n tɛg n gome a nun wã pʋgẽ manesem sẽn maande yaa wẽgb ãdem-biisã yĩnga b maana nu-sõogr zĩ-kãnga la b na n kos OIT rãmba tɩ b segdame zabe ne wẽgb sẽn wẽnd woto buudã fãa gill kɛpɩ ãdem-biisã yĩnga la b tʋme tɩ nin-buiidã Burkina b soog n menga la zu-zẽk n ning b sẽn segd n paama soabã a tõog n lebg n wa sãn pa rẽ OIT sulla menga a na n wa menemame yaa rẽ t'a ba solmã base na n kell n paase rũndã Burkina Faso tʋʋm pakre yaa tʋm tɩ yõ-koglgã tõog n lebg n maneg zã-sõng tõog n zĩndi nin-buiidã tõog n zeme taaba tɩ Burkina Faso paam kẽng taoore rẽ me pʋgẽ b yãnesame n na n wilgi. Burkina Faso belem ne tẽms me sẽn be kɩɩlem pʋgẽ wa tõnd tẽngã n yaa Mali, Nigɛre, tɩ b fãa gil kɛp maan seg bagdo n be sul-kẽeng ning b sẽn boonde Alliance des États du Sahel, koɛ-koɛ AES pʋgẽ. Yaa rẽ me pʋgẽ tɩ b pa yĩm n na n pẽge tẽmsã taab me sẽn yãagd Burkina Faso la AES tẽmsã n na yɩl n tõog tɩ b soog b mengã a yɩ vẽenega. Tẽegre, Conférence internationale de l'OIT paka a kʋɩlmã zoe kiuudã tãabã sẽn looge n na n to komse zoe kiuudã n piila a naas n wata. Na zakan ministri, ministre sẽn gete kibe ketba tʋʋmda yelle, ministre rĩm talba Jean Emmanuel Ouedraogo, ad b reegame neb ninse sẽn degend wags taab ning tɩ boonde tɩ Grand Prix Actif rãmba la b sẽn dee nin-bãmba rãmba wotone yaa tɩ b taoor soaba Amade Soro leb n pa neb sebgon kãsengã sẽn yaa Laji Smaila Rabo. B zɛka b noor n kẽnge tɩ na n tog n pʋʋs ministrã b zaame wilgame tɩ 2022 le n pa ne 2023 wa b yãagb la wʋsgo sã ne tʋʋmdã b sẽn degle tɩ wags taab kãngã na n maana. D na n tẽeg lame tɩ Grand Prix Actif yaa wags taab f maan n degn ne yʋm-yʋm fãa tɩ neb la ninse sẽn tõe n kõ bãngr wotone kɛɛd ne buudã goam lebg toor-toore bɩ b tõe n kɛ tʋʋm kãngã pʋgẽ wotone. La wakat la ninga b sẽn kẽngẽ tɩ na n tɩ pʋʋs ministrã b zaamẽ wã, d tʋmd taagã Sidiki Kabre bãmb na n dɩkr vẽenem n kõ tõndo. Buudã goamã leeb wags taabã b sẽn boond tɩ Grand Prix Actifa b taoor dãmba b sẽn tɩ ka na zak n bẽnd tɩ sẽn get kibao sẽegre la Zã Emmanuel Ouedraoga yaa sẽn na yɩl n pʋʋs b barka neb sẽn yã bãmb b sẽn sigd tʋʋmdã naoor a yiib soaba la a naoor a tãab soaba sẽn loogã bɩ d kelg sõma yeela rabo sẽn yaa Grand Prix Actifa seb gʋnna. D waame n na n pʋʋs b barka neb sẽn sõng tõnd yʋʋm sẽn looge tõnd sẽn maande wag taab yʋʋm fãa tɩ nebã tõe n dɩk buudã goama n lebge nebã tõe n dɩk zãma zẽs buud goama n lebge n na yɩl tɩ nebã wʋm taaba moore b wa n zĩnda b toore ne zakẽ wã tẽn-gõnego tɩ d pʋʋs b bark rẽnda tãab dẽnd vũkã mikame tɩ b ra pa be yamẽ, b ra bee so-toak zugu tɩ b kɩt tɩ b no-rɛɛs wa n wa yɩ kaseto tɩ tõnd kell n dĩng bãngr kasete sebr, waoor kaset sebre n kõba tɩ bale gos neera kibeoog sẽegr wɛɛngẽ b modgame b nidga pãnga tɩ d kelle n pʋʋs b neb sẽn waoog tõndã bala b reega kũum n nis-nooro tɩ koɛɛgã ta tõnda. B sẽn sõsd ministrã n sa wotone wã, ministrã wilgame t'a naoor a naas n soaba b na n leb n yãag b lame sẽn na yɩl n tɩ tʋʋmdã yɩ neere tɩ bala bũmb ninga b sẽn tʋmda yaa Burkina Faso buudã gomdã kẽng taoore. D kell n paada ne sõma yeela rabo. D leb n kos-b lame tɩ n wate d kotame tɩ b ges n kell n yãagdo tɩ b wilg tɩ bãmb sũ-noogã ka be n tõe n mak ye bale tõnd sã n gũus n gese tõnd tʋʋmda kell n bee goos neerã no-kẽnerã pʋga tɩ bõe n zems kiuugã wãna bãmb yãka yam goos neerã zãng ne tẽngã taoor soaba n na n kɩt tɩ tõnd buudã goamã kẽ sʋka tɩ n kugrã sẽn na n teka wakato dẽnd ne tõnd buudã goam n be taoore tɩ buudã taab goam sẽn yii zãma n zẽese pɔgd mosã n sõngd wa tʋʋm wɛɛngẽ tɩ wilg tɩ tõnd tʋʋmdã kell n sõnga bãmb zĩ-kãnga la pa rẽ yee yeye b wilgame tɩ bãmb ket n be no-kẽner zugu n na yet tɩ nebã bãng tɩ tõnd buudã goam tara yõodo tɩ wẽn-sakr poore rõndã wa yɛsa yʋʋmda saaba la tõnd kẽ tʋʋmdã nifã pʋgẽ la b na n le sõngd lame. Buudã goamã leebgo a wags taabã 2024 yʋʋmda sẽn yaa naoor a naas n soaba a na n yɩ zĩiga nebã sẽn na n wags taaba sẽn kẽ ne buudã goam leebgo. Yaa nemdo sẽn tar tõnd 63 la Arabi Saoudite rãmb rɩk yã kõ Burkina Faso rãmb wotone yaa rũndã wĩndga la b rɩk kũunã n kõ wotone woto wilgdame zood ning sẽn be tẽmsã a yiibã ne taab sʋka sẽn ket n kẽng taoore d tʋmd n taag Kuba kẽem tore bãmb maana kaset ne kũunã d tʋmd n taag Sidiki Kabre bãmb n na n dɩk vẽenemã n kõdo. B sẽn kõ tamaroa loogr poore Arabi Saoudi tẽngã taoor dãmba ad b rɩka rɩɩbo sẽn yaa nem sẽn na n ta tõnd 63 n kõ Burkina Faso nin-bʋɩda sẽn tʋʋs ne kibsã sẽn watã d leb sẽn kõ kũunã wotone wã me yaa Burkina Faso mins ning sẽn get t'a zak na yɩ neerã la sõng-sõng taabã yelle yaa bãmb no-rɛɛsa n dee kũunã. Arabi Saoudite ambassadeura Fahad Aldosari bãmb yẽ wilgame tɩ bãmb sẽn kõ kũunã wotone wã yaa bũmb sẽn wilg tɩ Burkina Faso ne Arabi Saoudite ma biilem la ba biilem nonglem tara pãnga relle b pa tõe n rɩ yĩm to ye rẽ me so tɩ Burkina Faso ministra sẽn geta zak na yɩ neerã la sõng-sõng taabã no-rɛɛsa Désiré Rome Compaoré sẽn zĩnd zĩigã pʋgẽ wã b pʋʋsd Arabi Saoudite dãmbã barka. Kibsã kʋɩ wa saag n wa tẽ a kell n yaa wakat sõngo tɩ tõnd sẽn dee kũunã woto wã d zoe n zĩndame taab n mage n ges kũunã sẽn tog n tab rãmba tɩ yaa wa sẽn togsã nu-ka tat n pʋʋs dãmbã. Pasd sãn-biisã zabrã sẽn maan tɩ ned fãa zoet n ka mi a sẽn kẽedẽ. Donc yaa nin-bãmb dãmbã la tõnd na n dɩk kũunã tɩ taasba tɩ tagsdame t'a yita sũ-noog ne bãmb me tɩ b bãng tɩ b ka yĩm b yelle, tẽngã taoor dãmb me tagsda b yelle. A leb n yaa sabab me tɩ d na n pʋʋs Arabi Saoudi dãmba tɩ woto n wilgda zood noor ninga sẽn be tẽmsã yiibã sʋka, Arabi Saoudite ne Burkina Faso, tɩ mim tɩ sãn sɩd ka zood sẽn be tẽmsã yiibã sʋka yã kũunã sẽn yaa kãseng to-to la Wẽndmã zoor kãnga n be tẽmsã yiibã sʋka n kɩ tɩ kũun kãngã ta tõndo tẽmsã taab beeme n ka paam kũun kãngã ye. Donc a yaa sũ-noog ne tõndo tɩ d zẽkd koɛɛga tẽngã taoor dãmb yʋʋr yĩnga na n pʋʋs Arabi Saoudi dãmba la d kell n kose tɩ zems n taar kãngã kell n zĩnd tẽmsã yiibã sʋka n tõog n me nin-buiidã fãa b vɩɩmã na kẽng taoore tẽmsã yiibã pʋsẽ. Larba tẽngã wilgame tɩ bãmb sẽn kõ kũunã woto n pa pipi la pa na leb n yaool n me ye rẽme n so tɩ b boond tẽmsã yiibã nin-buiidu tɩ b ga taab la b mobg taaba tɩ bala fãa yaa bũmba yembre. D kibã na n kẽnga taoore tɩ d na n kẽ sakula arrondissement wã pʋgẽ tɩ d na n wilgame tɩ moẽmã ad pa na n leb n zãag zĩiga n tog n pʋʋs arzũmã tɩ arzũ-miisri n paka kulemse saya ne soolmã pʋgẽ beene. Yaa Sheik Hasan Sãnfo leb n paas neb tɛɛneb la b yãagdba n zẽk b noor n kẽng n tog n pak miis kãngã n na n kõ moẽmã sẽn be saka pʋgẽ beene. D tʋmd n taaga Isa Omara tɩ bãmb maana kaseto a Sidiki Kabre bãmb n na n kom n kõdo. Yaa arzũm misri la b me sã ne sakula sẽn pẽ tʋʋd weoogã mis-kãnga a yaa bũmb sẽn tõe n dɩk ne bʋsgo la a sẽn leb n be zĩig ninga me na n yaooga arsilaam bʋsgo tɩ zũmã wakat sã n ta b tẽ yiki n pʋʋs nana nana. Wãnna me yaa bũmbu Sheik Asan Sãaf sẽn pẽge la b wilgd misrã me b nafa a sẽn yaa bõe ning lislaoongã pʋga. Yãmb tɩ yaa karen-doogo la centre de formation n be ka n paase tɩ d paam misrã sẽn na yɩlg tɩ sõng nebã ne Wẽnnaam tũudum. Rẽnd wat ba gill d kotame tɩ Wẽnnaam wa neb laafɩ n lebg b laafɩ ned wo ned sẽn teel tʋʋmdã ne a yam ne a sõngre ne a pãnga ne a arzɛka kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam fão yel-sõma n kõba ned wo ned sẽn yã to tɩ yam leb tɩ kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yolse la Wẽnnaam lok yẽme soaba wala tõnd sẽn zĩ a soab rũndã tɩ yaa sũ-noogr la neemã wã la yã wã yaa tõnd me sẽn maan n na n kõ neb nins sẽn be b yam n ka wa tɩ d naaga taaba tɩ yãmb sãn ges ka d pʋʋsda kibsi pʋʋsda no-lokre wala arzũm sẽn pʋʋsda pʋgẽ la wakata nu la zẽng n pa rẽ n yaa dĩinã tʋʋm fãa tʋmda pʋgẽ ka bala. Rɩl misrã meb sẽn me wotone na wa pak ning nin-buiidã nugẽ wã yẽnda yaa bũmb tʋʋmdã ba-yãkda Alaji Usman Sawadgo sẽn pẽgda. T'a yaa sũ-noog n kõ dũni lislaam gilli la Burkina la sẽn tɩ yɩl la sak n ka ad kota Wẽnnaam tɩ b ree misrã n zã tɩ misr zãab me alhaal ka tɛka tɩ d sã n paam lislaambã yit n piis tɩ misrã yẽ la misrã zãabo yẽ la meebã sẽn me n datã ad kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam tigim zãmbã laafɩ la a wɩdg b laafɩ kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam gũd fãa n lebs laafɩ. Misrã sẽn me wotone sɩd yaa mis bedre tɩ bala yaa zĩig sẽn ta mɛtr kaare 90 b leb n tuka koom zĩiga n maan we-kemsã maanog zĩime fãa yaa sẽn na yɩlẽ tɩ bũmb ra pa wa misrẽ wã ye n me yaa bũmbu sakula nin-buiid sẽn pẽgdẽ. D na n kell kẽngã taoor neer kibã tɩ d na n wilgame tɩ yaa forage rãmb sẽn ta yiib wotone la b rɩk n kõ tãng n dãmb sẽn be Sapon commune pʋgẽ wotone la kũunã kõta yaa Suleman Yũuga yaa bãmb n tar kũunã wotone tɩ na n tõog n ta tẽngã rãmb woto sẽn na yɩl n tɩ b tõog n paame ko-yʋlgemde. Yaa rũndã daara meng wotone la b rɩk sã ne põmsã yiibã wotone n kõ tẽngã rãmba tɩ b na n paame ko-yʋlgemdã. D tʋmd n taaga Samuel Moko bãmb maana kaseto la a Gismaila Rabo bãmb n na n kõ tõnd vẽenem. Yaa b kẽnd pʋga la Suleman yũngã wa n tɩ miki tɩ zĩiga yembre la kom-bibiisã maand zẽeda sõma tɩ b tʋʋmda yaa n tʋm ne sũuri la mikame tɩ koomã zu-loɛɛg yaa wʋsg beene tɩ yaa tãngẽ n yaa sapõnd tãngo yaa rẽnda tɩ b sẽn yɩ b gõoba weoog n lebg n wa waoogdg b zakẽ b rɩka sebr bal n gʋlse n wilg tɩ zu-loɛɛg n be tãngẽ la bãmb datame tɩ roke tɩ zẽ maandbã rata foraas rãmb tɩ la tʋʋlem pʋga zu-noog n paase mikame tɩ foraas rãmbã yiibã na n paamame. Woto la Suleman yũngã vẽneg yã b sẽn wa n na n dɩk foraas rãmbã yiibã n kõ tãng n tẽngã rãmba. Yaa koom la vɩɩm tõnd da mikame tɩ ko-yũud n da tare sapõn rẽmba b kood wɛɛngẽ b zẽed tʋʋm wɛɛngẽ tɩ nin-bãanegã yõkdɔ tõnd yeele tõnd na n maana bũmb ning Wẽnnaam sẽn pʋɩdɔ tɩ d sõngba la pãng bɩ Wẽnd nugẽ Wẽnd la tẽngã taoor soab yʋʋr yĩnga capitaine Ibrahim Traoré. A zaba weoogã zabrɛ wa get weoogã zabrã rɩla zab tẽngã pʋgẽ paas. Président capitaine Ibrahim Traoré sabab yĩnga tɩ paama sato yiibu n kõ tãng n dẽmba tɩ b sõngd b zẽedã koomã sã n wa rat n mank parce b tara baraasã la baraasã yẽdame. Fo sã n yã zẽedã bãn tʋʋma, fo sũurã meng yɩta noogã wilgame tɩ nebã rata tʋʋma yaa teelga sã n teel ne t'a rʋba la a fãrd n kõ fam. Sãani wa tãng nin-buiidã tɩ yɩɩda zẽ-maaneba yaa sũ-noogr tɛk-tɛk. Aloise Ouedraogo goma tẽngã nin-buiid yʋʋr yĩnga. Sato rãmbã sẽn maana tɛka dee bõogã yaa soab monsieur Suleiman sababo la tõnd paam yel-kãnga yel ninga président Ibrahim tar wʋrs n tar dũnna n baas n leb n tagsd ka koaadbã la bõn-gʋʋndbã la zẽ-maandbã yella. Tõnd ka tar noor n kẽn pʋgẽ bala yaa nin-kãng la b maana. Tõnd da sɩng n kooda mũã a yʋʋm 61 woto ka le tõog n koe. Tõnd ka le tar baraas la baraasã yẽdame pipi saa sãn niba la yaa sẽn pidi ned sãn looda tɩ tãng n baraasã waa tɩ koom ya a fi baraasã yẽda zãnga ka tõe n tall maan baa fɩ ka mam me sẽn yaood yãmb ne jeune sã n be ka ka yel koabga fãa yaa bõoga la b tʋmda. Tõnd sãn da paam sato rãmb 60 t'a yaa 40 yaa t'a tong n kẽng goabg la rɩ tɩ ka tɩ jeune dãmbã maan yaa yẽla tõnd daaba wa la d paam tɩ b wa gesd baraasã yaa n yẽega n yãka tãnã sẽn yẽda zãnga la b tusa n kẽng taoore. Zẽeda koob zĩiga yaa yeg tar 65 la tõnd sẽn yãka. Naaba bulg wilgame tɩ sãan n be ne bãmb mosã yaa barka koɛɛga yaa doosa paasgo. La zẽra bãmb maan bũmb ninga wã tõnd pẽgdame président wã tõnd ningd lo doaaga a wa na n moa ne Burkindi wẽnna paasa Burkindi la tõnd kotame la b yik n ges tõnd me zu-lɛɛgã n sõngdo n yẽgd bõog n kõdo tõnd na paam tɩ b yẽ bõog n kõ tõndo ka wa tʋʋm buudã zoenã fãa sẽn karg n be kaana wã sãn zems tʋʋmde b tʋmdame kambã zoetame fãa tʋʋm ka be wã rũndã rãmb piiba la m kõ yãmb rũndã rãmb piiga yemba sẽma yaar ne sɩd ẽnde b na n bãng tɩ tãng bõg sɩng yiibu tõnd da b sõng tõndo tõnd da leb targ tɩ rũnd sɩng moog koobo tõnd da paama porse. Naab wa n tɩ paasa b koɛɛgã pʋgẽ tɩ b kota tẽngã kamba tɩ b zã fo-raas rãmbã sõma tɩ naf zãma wã zãnga. Nem naba rɩtame de yɩ sibrã sẽn loogã la b maan b rog n mik tigri b sẽn boonde tɩ na-basgã yɩ wakat kãng wotone la b kõ yaab rãmbã koom na n kos b sõngre. B kos-b lame laafɩ zembala la b leb n kosa zãma n na gãan laafɩ b leb n kosa b zɛk b zug n sõnge Burkina Faso t'a tõog n paam laafɩ ad b kosa sak sõngo yib zakẽ wã kam bõensẽ la b maan tʋʋmda beene. E tʋm n taag kubɛ kẽem toor sẽn maan kasetã a Sidiki Kabre n deeg koeesa b nengẽ n na n taasdo. Be neda sẽn sõogd wotone wã yaa nem naamã rɩtame de n maand b na-basgã fɛt. Na-basgã me yaa rog mika tigri b sẽn kẽed n pʋʋs yaab rãmbã barka la b leb n kosba zamaan na gãan bãane. Yaa rũndã la d yãke n na n kõt d saam-dãmba ne d yaab rãmbã koom rõndã wã meng ne tẽngã sẽn yaa to-to tõnd me tudga rẽnna wala yʋʋm fãa gilli sẽn kote tẽng na gãan bãane la rõndã kosgã yaa Wẽnd le sõnge n tɩ sõng n yɩɩda d sodaasã d kambã VDP rãmbã la ning ninga fãa gill sẽn kẽesda menga zab-laagã pʋgẽ tɩ Wẽnd sõnga t'a soab paam zu-zẽkre tɩ tẽngã gãan bãane yaa rẽnda la d kosgo tɩ d fãa gill naag taaba ne nin-kẽembã ne tẽng soben-dãmbã tɩ d kose tɩ tẽngã gãan bãane. D kota ka d soolmã bale d kota ka tõnd sẽn bee wã bale yaa sɩd tɩ d kotame tɩ d nin-buiidã fãa yĩn be ka gãan laafɩ zĩnd ne laafɩ la d le kotame tɩ Burkina Faso gillã laafɩ wa a goabga la a rɩtg wa porẽ la a taoore yaa yẽ la d kosg rãndã tɩ tõnd me taase d kot d saam-dãmb ne d yaab rãmba tɩ tẽngã gãan bãane. Rɩl nem naam na-basgã fɛta yɩ wakato b rogdb la b mitnsi sẽn zẽk b naoor na wã pʋʋs naaba la b kos wẽnd tɩ b wogl b yõore bɩ d kelga Sam Rose nin-kɛɛmã. Yʋʋm buud fãa na buudã fãa maanda na-basga na-basgã be yaa rog mik tʋʋmde n tigsd buudã tẽeg kʋdemdã la tẽed yaab rãmbã yĩnga rẽ so tɩ yʋʋm sãn ta fãa na buudã fãa sãn maana na-basgã tɩ zĩnda bisa wã pʋʋsa rĩng la n be ka rũndã zaab na pʋʋs neb naaba. Rɩl nem naam na-basgã tigra yɩ wakato bãmb neb sõngd kamb n paas b soolmã gill sẽn na n taab n kose laafɩ na lebg wa Burkina Faso la wẽnd kũ-tẽngã taoor dãmba. Yaa zĩ-kãngã na n tekd kibe wã pʋʋs la bark yãmb sẽn zĩnd ne tõndã bee wẽn-taasg laafɩ d na n le paama taaba ne kibe a taab yɛsa.